Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram yang setinggi-tingginya kepada abati beserta umi nyang ka neubimbing geutanyoe serta aneuk geutanyoe. Kemudian kata-kata keumuliaan ulôn tuan kepada walid nyang droeneuh ka turut beserta geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe. Kemudian kata-kata keumuliaan ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuk kamoe, seluruh gurée-gurée kamoe nyang ka meuhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Geuchik dan Teungku Imum dan Abu Imum Syik dan khatib masjid dan tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat dan dewan-dewan guru teumpat nyang mulia nyoe dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ka beukumpul bak teumpat nyang mulia nyoe. Bak saát nyang bacut nyoe, geutanyoe taulang ileumèe Allah, nyang ileumèe nyang fardhu ain, lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama meunyangkot deungon ileumèe tauhid. Deungon tabeuet ileumèe tauhid nyoe taturi Allah. Nyang keudua, ilmu fiqah. Deungon tabeuet ilmu fiqah nyoe tateupeue haleue hareuem, nyang wajéb dan sunat, dan tateupeue ibadah nyoe sah ngon hana, tatu'oh syarat dan rukun. Keumudian tabeuet ileumèe tasawuf. Ileumèe nyan, deungon jeuet keu ileumèe nyan, walaupun bacut ileumèe teuh beumakna, beumanfaat, apalagi le. Nah. Jadi, meunyoe meunan, lhèe boh ileumèe nyoe nyang fardhu ain, nyang dasar jih Allah Ta'ala neupeugöt di antara hamba-hamba Neuh, neupeugöt na 124 ribèe sibagai nabi, keumudian nyang neupiléh meunjadi rasul 313 atau 14. Nyang wajéb beutaturi hana lé khilaf ka qat'i 25 droe rasul. Di antara 25 droe rasul nyoe, phon nèk geutanyoe Nabiullah Adam indatu manusia, sehingga nyang penutup Rasulullah. Di antara 25 nyan nyang punya ulul azmi limong, phon Rasulullah, keudua Nabiullah Ibrahim, nyang keulhèe Nabiullah Musa alaihissalam, nyang keupeuet Nabiullah Isa alaihissalam, nyang keulimong Nabiullah Nuh. Di antara limong nyan nyang cukup teupiléh Rasulullah. Jadi, sebagai lé geutanyoe bèk tuwoe teuh limong boh rukon Islam, nam boh rukon iman. Nyang peurtama, beutateupeue sumber geutanyoe neupeugah lé Allah, neupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Allah Ta'ala peuet goe lôn sumpah. Nyang peurtama, wattin, demi pohon tin. Wazzaitun, dan demi pohon zaitun. Wa turi sini, dan demi bukit Turi Sina. Wa hadzal baladil amin, dan demi nanggroe Makkah nyang aman. Dia nyan, dia lôn sumpah peuet goe, peue dan peugah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh kamoe peugét manusia nyoe seindah-indah beuntuk, beuntuk nyang cukup teuindah Allah Ta'ala lôn sumpah. Di antara makhluk nyan di Allah nyang cukup teuindah manusia. Keumudian dia neupeugét rupa cukup teuindah, "Laqad karramna bani Adam." Neupeugah lé Allah, "Sungguh kamoe peumulia Bani Adam." Keumudian neujok tugaih lé Allah, tugaih nyang cukup mulia. Kiban tugaih nyang cukup mulia neupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana neuciptakan manusia dan jin keucuali untuk menyembah Allah. Di antara makhluk Allah, di antara alam nyoe nyang ka neucipta lé Allah, na nyang meunyawöng, na nyang hana meunyawöng. Nyang hana meunyawöng lagée kayée, tanoh, dan na nyang deuh takalon dan na hana deuh takalon. Nyang deuh takalon lagée batée, nyoe, kayée dan sebagainya. Nyang hana deuh takalon, boh jinoe geutanyoe tajak keunoe atau tajak u kota keudeh. Ngon peue tajak? Peue jinoe tajak, meuteuk tajak keudeh u Pusong, tajak keudeh u Keurupuk, tajak keudeh u kota Lhokseumawe. Ngon peue tajak, Mi? Ha? Ka meusapat? Hana, ngon peue tajak? Na ngon handa, na ngon mato. Boh ka taba mato, lam mato na ban, lam ban mato peue taboh? Na deuh neukalon angén. Ha, jadi di antara makhluk Allah na nyang deuh takalon, na hana deuh. Nyang deuh takalon lagée bunoe. Dan na nyang meunyawöng, na nyang hana meunyawöng. Nyang hana meunyawöng, ka lheueh teupeugah nyan. Nyang meunyawöng, neupeugét lé Allah malaikat beurakal mandum-mandum, kon agam dan kon inong, hana suami isteri. Dan hana makan, hana minum malaikat. Jadi, malaikat langsung neupeugét lé Allah dari nur, mandum beriman droe nyan. Nyang keudua geupeugét lé Allah binatang, mandum berhawa nafsu. Hana geuboh akal walaupun badan jih rayeuk lagée gajah, keubeue, leumo. Nyang keulhée neucipta lé Allah beurakal dan berhawa nafsu, keu manusia dan jin. Jadi bak manusia dan jin na beurakal, na beuhawa nafsu. Keujeuet Nabi neumarit, bak manusia nyoe na dalam tuboh manusia na sigumpal darah. Bila darah nyan gét, turot gét ban saboh tuboh. Bila darah nyan brôk, turot brôk ban saboh tuboh. Peue darah nyan? Até. Ya. Meunyoe meunan, nyang cukup beurharga bak manusia na geuboh até. Tapi bila até nyoe gét, turot gét ban saboh tuboh. Toh sifeuet nyang gét? Sabar, syukur. Deungon na sabar dan syukur, hidup qanaah. Sabar bak huköm Allah nyang ka geupeutreun lé Allah. Brat bak taseumayang, dak brat pih taseumayang. Sabar. Brat bak yôh geupuasa, yôh puasa bak tanyoe, dak brat pih tapeubuet, walaupun brat. Tanyoe sabar di ateueh han peubuet maksiet. Cukup jisayang, jikeunang lé nafsu tanyoe, dak jeuet beulagée leumo bebas, beulagée manok bebas tabeurgaul. Kon hana rata manusia nyan na. Tapi deumi peuraturan Allah nyang ka geubi keupada tanyoe, maka hana tacok sabar. Nyang keulhée, sabar di ateueh musibah. Ya. Sabar di ateueh musibah. Ban na sabar, na syukur, jiduek qanaah. Umpama jitamita raseuki nyang meuhajat 10 juta nyang meuhajat, nyang teumeung bak buleuen 1 juta. Jadi, nyang han teumeung bunoe teutab sabar di ateueh nyang lagée geuridha lé Allah 1 juta. Haleue lom nan teutab meupadai lom ka geujok lé Allah. Meunyoe gaji tanyoe 1 juta sibuleuen, meuhajat 10. Hana sabar, hana syukur, jiteumeung lé peunyakét luba. Ya. Meunyoe na sabar, na syukur, di tanyoe 1 juta, sabar lagée nyan. Takalon lom di gob, di tanyoe badan sempurna, na tateumeung 1 juta, gob meusaboh rupiah hana. Syukur keu nikmat Allah, di tanyoe qanaah. Ureuëng hana iduek sabar, hana iduek syukur, meuteumeung lah luba. Meunyoe ka céh peunyakét luba, hana haleue hareuem pih jeuet. Hana haleue hareuem pih jeuet. Sabab kaedah hareuem nyoe bak raseuki Allah Taala dalam kitab Droeneuh neuyue pajoh makanan beuhaleue. Ya ayyuhallazina amanu, kulu min thayyibati mimma razaqtum, wasykuru lillah. Geuyue pajoh hareuta nyang gét, nyang haleue, syukur keupada Allah. Na beusabar, na syukur, na qanaah. Hana beusabar, hana beusyukur, céh peunyakét luba. Kareuna kaedah hareuta meunyoe di leubeh, meunyoe le barô han sép. Brat that le, brat that han sép. Le laju-laju hareuta ka trok tabloe heli, tabloe na keubon, na dumpeue sép saja nanti. Nyang meupayah cit ceumeucue. Kareuna brat that le, brat that han sép, brat that le, sehingga payah ceumeucue. Boh takalon lam TV, ulôn hana lôn peugah soe, nyoe sagai takalon lam TV sama-sama dan kalon-kalon. Ureuëng nyang troh KPK, Watée troh KPK, di tanyoe saboh rahmat. Roh jih nyang na jijak intat teuh jipeuék beutôi madam tatuek linto atau malam jeuet keu dara barô jijak tuek intat. Teuma meunyoe gata ka keunong KPK nyoe, bajée beusôk bajée kunéng, jilayani lagée jilayani linto barô, jikawal teulom. Hôi bak rumoh hana dapu, bék payah lé tamangguen, bék susah lé. Jipeusok gleueng lom, gleueng putéh. Ya. Ya. Boh meuteuka Hitler pun ék meunan, peue ureuëng ék u. Meuteuka Hitler, soe nyang ék meunan, peue ureuëng seumampu, ureuëng ék u, ureuëng jak meuneuk, jak u laôt. Soe cit? Nyoe awak meusé-meusé. Awak na raseuki, tapi kareuna raseuki nyoe ban meunyoe jih leubeh. Meunyoe le barô han sép, brat that le, brat that han sép, brat that le laju, hingga payah, payah cuma-cuma. Ya. Jeuet meunyoe ngon tapajoh raseuki nyang haleue ibarat ka jieb ie mon, walaupun saboh glah hana that jeuneh jeuet, tapi puléh grah. Teuma meunyoe tameuhajat ie nyang beujeuneh beuleu, ka kheueh ie laôt payah tajieb, ie laôt maken brat tajieb, puléh grah teungoh tajieb ie laôt. Grah meutamah, grah han puléh. Nyan keuh meunan ibarat tapajoh hareuta haleue, ibarat tajieb ie mon, atau ie aqua neukeurok ie tabu. Meunyoe tajieb ie laôt, ibarat meunyoe roh tajieb pajoh hareuta nyang hareuem, ibarat lagée ureuëng jieb ie laôt, maken tajieb, maken tamah grah. Han puléh grah. Nyan, jeuet kunci Allah, geutanyoe Allah Taala neupeugét peuraturan, "Ya hai ureuëng beriman, ya ayyuhalladzina kulu min thayyibati ma razaqnakum wasykuru lillah." Ya. Hana sabar, hana syukur. Lagée geuatô lé Allah, céh peunyakét dengki. 10 boh peunyakét nyang paleng raya-raya nyan itu bak até. Teumasok dikatakan hubbul jah dan hubbul mal. Cinta kemegahan dan cinta harta. Bak cinta hubbul jah, nyan hinan kheueh timbul dengki-meudengki. Teuntang dumna beubahaya dengki nyoe. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulul hattah. Dengki nyoe jipeuhabéh amal geutanyoe lagée apui hana glak jikeukayée thon. Uji Allah Taala neubeurkalam, neumari, supaya saboh pandangan keupada geutanyoe. Kiban, Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala neuyue peurhatikan Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anhar, lahu fiha min kulli thamarat, wa asabahul kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa, wa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Ayawaddu ahadukum, na tacinta lé gata jeuet gata sibagai ureuëng kaya raya? Kiban punya raya? Anna lahu jannatum min nakhilin wa a'nab. Punya keubon nyang punya puluhan ribu hektar. Nyang na krueng lam tajri min tahtihal anhar. Lahu fi kulli samarat. Nyang buah-buahan nyan cukup le kaya, dari anggur dan kurma, durian, rambutan, bermacam model nyang cukup rindang dan cukup hasil jih cukup le. Fa asabahul kibaru, meutrok teuk tuha. Wa lahu dzurriyyatun du'afa. Na aneuk mantong beuh. Boh geutanyoe meunyoe trok tuha, kiban ureuëng tuha. Nyang keubon meuribèe hektar, puluhan ribèe hektar, bantuk tuha, naseb ureueng tuha, takalon watèe geuéh malam, watèe geujok hana soe cok. Nyoe dua geuh na di rumoh, hana soe cok teuh. Simalam geujok, hana soe cok. Dia nèk geujok keu nèk agam, nèk agam jok keu nèk inong. Naseb nèk tuha teuh meunan. Na aneuk mantong ubit, na aneuk piôh muda thon, beuantai pakoe, gob geudroe mantong gob pakoe, payah gob rhah èk. Meunyoe ka teuka sakét, lampôh nyang punya meuribèe hektar, soe peusaneut? Hana soe peusaneut. Aneuk mantong ubit. Sehingga, fa asabahu i'sarun, teuka teuk phôn raya. Bak pisang, kana ureueng pusong, kana cèh ngon padang, ka jeuet seumak. Jeuet uteuen raya lom. Fihi narun, na ureueng piep rukok, geutiek sinan. Jeuet apui, tutong padang, ôn, kurusong dan sebagainya. Fahtaraqat, tutong mandum. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tatafakkarun. Nyan meunan perbandingan Allah neupeugah contoh. Nyan. Nyan geumarit ngon kon lagèe lahé ayat. Nyan keuh di dayah geupeurunoe ileumèe nyang mangat mahir, ileumèe nyang lam Al-Quran dan lam hadis. Nyang peurtama ilmu nahu dan saraf. Lheueh nyan meuhajat keu ileumèe mantek, ileumèe usul fiqh, ileumèe ma'ani, ileumèe bayan. Kemudian Allah Taala neumarit ngon lahé ayat. Di antara laén saboh watèe, "Wa idh qulna lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, Ulôn akan Lôn jadi sidroe hamba di dalam bumoe, yaitu manusia atau Nabi Adam, sebagai khalifah di bumoe." Geulantoe droe Lôn. Geuseuôt lé malaikat, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima?" Ya Allah, ék na neupeugét manusia nyang sebagai khalifah bumoe? Meunyoe mantong kruet peuneuruhong nyan, lagèe bani jén awai cit, jimeureuh darah, jimeutuh ék, na pajoh makanan jih ngon nyan corak, ya Tuhanku, kuto bumoe nyoe. Qalu, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Na ék na niat peugét lagèe nyan keu khalifah bumoe? Qalu, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdik." Meunyoe neupeugét kamoe sibagai khalifah kamoe lam bumoe, kamoe hana pajah-pajoh makanan, hana jieb nan, ék sabe-sabe meuibadat. Hana ceulewet kamoe malaikat. Nyan, berarti malaikat harok cit keu khalifah bumoe. Qalu ataj'alu fiha wa yasfiku dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Geujaweueb lé Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Di Lôn, hai malaikat, Lôn teupeue nyang hana tateupeue lé gata. Meunyoe nyan ka sibagai permintaan, Allah Taala menerima permintaan. "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah." Ka kheueh Allah Taala neupeurunoe bak Nabi Adam sigala hal. Nyoe bajèe, nyoe kanot, nyoe beulangong, nyoe manfaat, sigala geupeurunoe lé Allah. Qala ya, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum." Wena benda nyan geuba keu malaikat. Tsumma 'aradahum 'alal malaikati. Faqala anbi'uni, geukheun lé Allah, "Hai malaikat, anbi'uni, ci peugah bak lôn nyoe peue nan dan peue manfaat." Lom, abah malaikat tahu teumeunung, meunyoe istilah tanyoe, Teuhah malaikat, teuhah abah malaikat, meunyoe istilah awak meukra-meukra lagée pluek ka keulibeuk. Hai, teugeureuheng hana pat peugah haba. Tapi malaikat ban teupeue ka salah, bagah-bagah. Peue tan jaweueb, ka salah langkah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Allah, kamoe ka salah langkah. Hana kamoe teupeue selain peue nyang ka Droeneuh aja kamoe nyan nyang na kamoe teupeue. Neupeugah lé Allah, "Ya Adamu, anbi'hum bi asma'ihim," hai malaikat, hai, ya Adam, peubeuet sigoe malaikat. Ya. Meunyoe meunan, neukheun lé Nabi Adam, "Nyoe ka nöt, teumpat tateugon bu. Nyoe kuah, nyoe ka deungöng, teumpat tateugon kuah. Nyoe caprok dan batée neupih, tatagon keu, taboh bahan, sehingga tapajoh. Nyoe nyan ka nöt, ngon nan tateugon bu, nyoe ka ngon teumok, na sudok. Na ngon teumok kuah, na aweuek, dan sebagainya ubena nyang teungoh pakai, dia tapajoh bu, na geunteuk rayeuk, na geunteuk ubeut, na payah jak WC dan sebagainya. Ubena barang nyang teungoh pakai lam donya, habéh na turi lé Nabi Adam bak zaman nyan. Ya. Sehingga perintah Allah, "Wa iz qulna lil malaikah," kamoe kheun malaikat, "Usjudu li Adam." Ubena malaikat neukheun, "Usjudu," sujud lé gata bak Adam. Fasajadu, maka sujud ubena malaikat, phon Jibril, kepala malaikat, keudua Mikail, keulhée Israfil, keupeuet Izrail. Fasajadu illa Iblis. Kecuali nyang han tem sujud keu Allah, soe? Iblis. Aba, enggan, wastakbara, takabur jih. Wa kana minal kafirin. Iblis nyoe tukang ingkar, kafé kepada Allah, ingkar perintah Allah. Di antara makhluk Allah nyang awai kafé, nyang awai ingkar keu Allah, Iblis. Dua na treb sujud malaikat keu Adam, 100 thon. Neukheun lé Allah, "Hai Iblis, pakon han ka sujud ikah bak peurintah Lôn?" "Ya Allah, neupeugét Adam bak tanoh, neupeugét lôn bak apui, sagai apui ngon tanoh, ya Allah." Imeudabat imeuhém ngon Allah. Hai Adam, hai Iblis. Kan ka pike, pakon? Ya Allah, nyang hak sujud keu droeneuh. Neusujud keu bak si Adam, padahai jak patéh keu. Nyang hak sujud keu droeneuh. Padahai neujak sujud keu engkang-engkang laén, padahai jak patéh keu. Nyang hak sujud keu droeneuh. Droeneuh ka salah kaprah. Nyang hak sujud keu droeneuh. Nyang ban krak tasawuf Iblis, ya. Nyang hak sujud keu Allah. Geujak sujud lé Allah, keu Allah, Allah dah patéh. Hai Iblis, meunyoe han ka patéh, lôn kupeumurka untuk, ya Allah. Nibak singoh gak meureumpok. Nyan watée nyan ka lahé Nabiullah Adam ka teuduek. Watée geuprong tanoh uroe jih, nyang gohlom na nyawöng nèk tanyoe Nabi Adam, geuyue jak kunjông lé Allah bak para malaikat mantong tanoh gohlom na nyawöng. Malaikat watée kalon model manusia indah that-that, biet-biet indah, nyan gohlom na nyawöng ka geukira indah. Diabah malaikat, "Masya Allah, subhanallah." Hireuen that-that, ajib that-that keuindahan manusia. Watée nyan jikalon lé Iblis, "Oh, meunyoe lagée nyoe hebat Adam, berarti pat malaikat hana jeuet patéh lé kèe." Nyan, teukalah dengki Iblis keu Nabi Adam, keu geutanyoe manusia. Watée kalon, kareuna Iblis ureuëng berpolitik, na akal, na hawa nafsu, ureuëng nyan na berpolitik. Malaikat hana berpolitik. Ka geupeugah göt lé Allah göt, hana politik. Meunyoe ureuëng berpolitik, watée kalon berarti sudah pernah kau sebelum bertanding. Sikap manusia ngon Adam Gohlom meutandeng ka KO jih. Sehingga jikheun lé Iblis. Di ureuëng laén jih ban kalon ajib that-that, kalon lidah malaikat, malaikat beumacam kalimah nyang ajib. Di Iblis watée ijak bak Nabi Adam, jikeuih, jiudah, jikheun, "Kah hai Adam, han layak lôn kah leubeh hebat daripada kèe, nyang hak kèe leubeh hebat daripada kah. Ka ingat hai Adam, bila kèe leubeh singoh, singoh saboh watée, meunyoe kèe leubeh, kupanco bèk teuma udép. Meunyoe kah leubeh, di kèe han kuikot." Jadi, di Iblis, dan manusia, Nabi Adam gohlom na nyawöng, geutanyoe gohlom na nyawöng, peue na sakét saboh sakét tabi keudeh, tapi di Iblis ka dinyatakan geutanyoe manusia musoh. Nyan. Teunyata uroe geuyue sujud, biet-biet han sujud. Nyan. Meunyoe meunan, meulungkop Iblis, peue sabab han itém sujud, hubbul jah na bak Iblis, cinta keumeugahan. Hana beusyukur nikmat Allah, hana sabar, lagée geuatô lé Allah. Hana sabar, hana syukur, nikmat nyan geupinah lé Allah. Duna hebat Iblis, lagée bunoe ureuëng kaya raya geuibarat lé Allah. Duna kaya raya, ibadat di Iblis saboh lapisan langét 10 ribée thon. Tujoh boh langét 70 ribée thon. Na hebat ibadat tadi. Carông Iblis jipeubeuet malaikat 20 ribée thon. Geutanyoe 20 thon hai tapeubeuet gob. Di Iblis 20 ribée thon. Jih keupada malaikat muqarrabin 80 ribée thon. Meunyoe jinoe, boh presiden, boh gubunur, boh bupati, lam ramé pilihan 5 thon. Nyang sidroe nyang beurhasil, 5 thon jeuet duek. Seukadang-kadang aneuk buah teuh, ureuëng jak u laôt, ureuëng jak lam sawét, ureuëng jak lam nanggroe, ureuëng sampoe brôk. Tapi 5 thon. Di Iblis, soe aneuk buah jih peureté malaikat Israfil. Duna teuk 80 ribée thon. Tapi nikmat nyan gadôh, peue sabab hana beusyukur di ateueh nikmat Allah. Saboh nikmat hana tapeusyukur, nikmat nyan geupinah lé Allah. "La in syakartum la azidannakum." Sikira gata taém tatém syukur, nikmat nyan geutamah. "Wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Sehingga nyata taingkar, nikmat nyan geupinah, dan dia Allah dahsyat. Nyan duek 80 ribée thon jih keupala aneuk buah peureté malaikat Israfil, tapi hana beusyukur nikmat Allah. Hana beusyukur di ateueh nikmat Allah. Nikmat nyan geupinah. Peue sabab? Bak Iblis na hubbul jah, cinta keumeugahan. Ngon troh Nabi Adam hana lé meugah jianggab droe jih. Kana ureuëng laén nyang leubeh hebat, jisangka hana lé nikmat. Padahai geupeugah lé Allah, bumoe nyoe luwah. Nikmat Allah luwah that. Aneuk biréh lam laôt, watée na teungku laén céh, teutap han seupet bak duek lam laôt. Han seupet bak duek lam bumoe. Luwah that-that geupeugah lé Allah bumoe, luwah that laôt. Tapi anggapan Iblis meunyoe ka troh Nabi Adam, troh manusia hana leubeh jih. Seumeulungkop Iblis karena cinta keumeugahan. Meulungkop Iblis hana beusyukur ateueh nikmat Allah. Jipeuingkar peurintah Allah. Aba, wastakbara, kana na sikeuet takabur bak Iblis. Maka jiingkar peurintah Allah. Maka, saboh nikmat hana beuteuku tasyukur, nikmat nyan geupinah lé Allah. Ban hana nyan, céh peunyakét dengki keu Nabi Adam. Dengki nyan duna bahaya, "Al-hasadu ya'kulul hasanat, kama ta'kulul hatab." Dengki nyoe abéh ipabéh amal nyoe lagée pajoh kayée thon. Nya, Hana jak jih dengki jipeuhabéh amal tanyoe. Duna hebat 80 ribèe thon sebagai kepala di antara malaikat-malaikat muqarrabin. 20 ribèe thon jipeubeuet malaikat. 70 ribèe thon ibadat. Le that nyang peureulèe 1000 thon, 2000 thon, laén-laén le that peue. Tapi hana bersyukur di ateueh nikmat Allah. Nikmat hana tasyukur, geupinah lé Allah. Kemudian, watèe tapeugah bunoe, trok 100 thon malaikat sujud geubeudôh lé Allah. Watèe ka geubeudôh, malaikat geucab murka Iblih. Seutuk hana keujam that Allah, 100 thon geubri tempo dilèe. Ban ka geucab murka, lé malaikat geusujud sigoe teuk. Nikmat nyang peurtama patéh peurintah sujud peurtama. Nikmat nyang keudua syukur, sujud nyang keudua syukur keupada Allah, hana murka. Meunyoe nyan asal dua boh sujud nyan bak soe geutanyoe sujud seumayang? Bak soe? Oh ya, hana soe droe. Bak soe na asai peurintah dua boh sujud seumayang? Bak malaikat. Asai ureueng han tem seumayang, han tem cok dua sujud, bak soe peurintah? Bak Iblih. Nyan, sidroe ureueng han tem sujud seumayang, han tem seumayang. Nyan asai geuh nyan pat cok peurintah? Bak Iblih. Han tem sujud dua boh sujud nyan asai peurintah bak Iblih. Asai nyang tem sujud dua boh sujud lam seumayang, asai peurintah bak malaikat. Malaikat watèe ka beusalah, lagèe bunoe bagah-bagah geurunyuek, bagah-bagah lakèe amphon bak Allah. Di Iblih, watèe ka geupeumurka bak, hana reuncana taubat. Peugah lom bak Allah, imeudoa. Allah Taala, nyang bak that meudoa Iblih geutueng. Ya Allah, dikheun lé Iblih, murka kèe wak si Adam. Neubi beupanyang umu ku keuneuk daya ubena cucoe Adam. Jeuet keucuali hamba Droeneuh nyang ikhlas, nyang beureuséh, nyan nyang hana kudaya. Jeuet kadaya ubena cucoe Adam keucuali hamba Lôn, hamba Lôn hana ék kadaya lé kah. Geukalon lom. Nabi Adam geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah, neubantu cucoe aneuk lôn, ya Allah." Geubantu lé Allah, meunyoe nan bèk gundah. Geukeubah malaikat bak dada, bak geutanyoe. Nyan, jiteupeue lé Iblih, "Ya Allah, Adam nyoe ka na peumbela neukeubah malaikat bak manusia." Di lôn pih beuna, ya Allah. Neuteurimong doa Iblih. Nah, syaitan nyang duek bak até geutanyoe, até sanubari. Nyan, neupeugah lé Rasul, "Lôn na cit syaitan, cuma syaitan lôn ka ji Islam, ka taat Allah." Meunyoe syaitan geutanyoe, ladôm hana taat, jipeungeut teuh. Nyang meuseumaka watèe beudôh suboh. Hai beudôh seumayang suboh, geubri lé malaikat, geupeugoe lé malaikat. Ibeudôh nyoe Iblih, nyan aneuk cucoe Iblih, syaitan. Hai awai that mantong. Ya. Meunyoe ka jeuet teubiet malém teuteungoh watèe seumayang. Geupeugoe lé malaikat, beudôh seumayang. Jibeudôh di syaitan, kan ka lheueh tabeuet watèe muasa. Siat keuh. Nyan, taéh siat keuh, ka gadôh watèe suboh. Nyan, meunan cit ka tateupeue wajéb haji. Wajéb kan hana beuseugeura, dak akhé-akhé. Jeuet teuk, ka teuk hana reuncana ka tabông haji. Hana reuncana nyan, beumaté, peue tan. Nyan, ujeuen di syaitan, di Iblih, jimeudoa lom bak Allah. Ya Allah, neubi, ya Allah, beujeuet lôn daya cucoe Adam. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام. Ya Allah, Manusia nyoe beujeuet lôn that geulinyueng binatang bak jih. Beujeuet dhalla lahum, ya Allah, bèk manusia beujeuet geupeusisat lé lakèe. Wala umanniyannahum, beujeuet kusah macam-macam bak até jih. Wala amurannahum, beujeuet peurintah sigala. Wala yubattikunna azanal an'am, beujeuet kulat bak reuem geulinyueng jih, geulinyueng binatang. Ladôm ilhat geulinyueng kaméng bak tanyoe. Ladôm ilhat geulinyueng bui. Ladôm ilhat geulinyueng gajah. Ladôm geulinyueng unta. Boh di tanyoe teuh ka ilhat geulinyueng kaméng. Boh di tanyoe teungoh tabeuet Quran cukup lagak. Kaméng kuota dai deungoe azan, kuota imeurot keudroe jih. Ijak manusia nyang takalon watèe deungoe azan geumeurot keudroe nyan ka ilhat geulinyueng, ka geulinyueng kaméng. Nya. Ladôm ilhat geulinyueng bui. Di bui. Watèe teungeut teuh teungoh malam, na tamubi lam glé padé, nya, taék blah deh mang keunan. Poh 12 malam ijak watèe ka teungeut tanyoe di bui ijak pajoh saboh pruet jih. Nyan na jimeunang bak aneuk-aneuk jih. Pajoh bak-bak wie saboh pruet, wie saboh nyan. Na ipo di bui nyan keudeh? Hana, teuma nyoe ka jhat di geulinyueng bui lé Iblih. Geutanyoe leubeh parah nibak nyan. Woe trok bak camunya meunyoe abéh. Nyan po geulinyueng that? Geulinyueng bui. Nyan. Ladôm geulinyueng unta nyan. Iban geulinyueng unta, di unta asai na tameuparabe unta atau taba barang perniagaan lagèe jameun, beu ahli syair. Kon arti asai gèt su kabeh. Nyan jeuet ladôm nyang ka takalon, nyang ka ta asai lagak-lagak keu droe nasu, nyan ka keuneuk geulinyueng, geulinyueng unta hana peureulèe keu arti jih. Ladôm na geulinyueng gajah, péh cangcung-cangcung nyan. Nyan ka ilhat. Seupôt geulinyueng, geulinyueng gajah. Beureupat droe geulinyueng unta ngon geulinyueng gajah ka. Nyan. Keujeuet tapeugah adat ureueng-ureueng carông di Aceh beureukeun. Hana tapeugah nanggroe gob. Ureueng meunyoe awai, ureueng-ureueng carông geupeubloe leumo, geubloe eungkôt. Geupeubloe leumo ureueng carông, geubloe eungkôt. Peue tujuan eungkôt? Na peureulèe boh u tayue ék bak jih, na peureulèe boh mamplam tayue ék, na gutèe tayue kalon. Na watèe meukhanduri geutanyoe pesta. Geutanyoe po eungkôt ijak sewa eungkôt nyan lé ureueng. Pajoh eungkôt geutanyoe teukawen aneuk, peugöt pentas lagèe nyoe, beulagak di teungoh-teungoh ureueng. Jigrôp, jijôk di eungkôt nyan, jipeukiek lé punggong, jibek watèe khem di baraya. Ya. Cuma lam jameun canggih itu hana payah eungkôt nyan lé, karena eungkôt dua aki lé kuta grôp inoe. Ya. Cuma di Aceh hana sa di Jakarta karena mantong 10 boh eungkôt, nam boh eungkôt grôp-grôp nyan, ban 10 ribèe peunonton, geulinyueng pih geulinyueng kaméng, geulinyueng unta, lagèe nyan cit. Hah? Seupôt geulinyueng? Seupôt geulinyueng. Geulinyueng unta, geulinyueng gajah. Nyan, jameun di Aceh ka na geutanyoe. Geubloe, geubloe leumo, geubloe eungkôt. Dudoe, yôh gohlom teurat, ka na eungkôt laén tukang grôp. Hana payah eungkôt jih, ka hana soe pakèk eungkôt jih. Teuma, mantong lakèe bak Allah, bèk dan lé kutika u Aceh, bak that takalon di Jawa kata lé reuleu jih, bèk nitôk keunoe Aceh. Nyan, takalon lom. Nyan ban doa Iblis keupada lakèe bak Allah, geuteurimong lé Allah. Teuma, nyan ban buet Iblis dan syaitan jipeungeut geutanyoe. Kiban geukayah lé Allah, "Wala udillannahum, wala umanniyannahum, wala amurannahum, wala yubattikunna azanal an'am." Ya. Beujeuet kupeurintah jih, beujeuet kulat geulinyueng bue, geulinyueng gajah, geulinyueng kong. Nyan. Teuma meunyoe geutanyoe na tatem beuet, jilhat lé puk lé rhot. Ha? Watée ilhat na rhot, nyan keuh faedah pengajian ngon na tabeuet ngon pengajian geucerita lé gurée teuh teuntang ilmu tauhid, teuntang ilmu fiqah, teuntang ilmu tasawuf. Entah jilhat puk rhot. Jilhat na. Ban tadeungoe azan, deuh tadeungoe. Tajak lé. Nyan, bak that droeneuh hana jak u meuseujid. Bak tadeungoe azan, watée ka leuhô. Ho tajak? Bak ié na tajak seumayang. Nyan han ilap geulinyueng jih. Kan tailap, han rhot. Berarti nyan hana pakat beuet, akhé ilhat bak geulinyueng teuh. Jeuet lé tanyoe bék tailhat beurhot. Beuna lhée boh ileumèe nyang wajéb tabeuet, ileumèe tauhid, taturi Allah. Nyan, lheueh nyan taturi musoh, musoh Allah, syaitan. Nyan, boh takalon lom. Di mie, nam watèe uroe raya jih, nam jak-jak bak tikoh, jak bak mie, mie jak bak tikoh. Hana. Pakon hana? Nyan musoh jih tikoh, ipajoh jih lé mie. Nah, buka. Takalon lom. Tajak ubé, tapeuék keulidée keudéh, takalon rusa ban ubé rimueng. Nyan galom mujih kalon lé rusa nyan rimueng nyan, teurajang langkah siribée. Tapeuék keulidée teukeudéh. Nyang tamita taci keu mita keulidée tanyoe tapeuék sajan kawan rimueng lam glé. Ban ubé rimueng hana kalon di tubée. Bée mantong, jitakat langkah siribée di keulidée. Peue sabab? Jituri nyan rimueng jih musoh. Teuma ladôm manusia han taturi musoh. Han tateupeue syaitan nyan nyang sabat musoh. Han bangai geutanyoe ngon keulidée kah. Ya? Di keulidée turi musoh. Nyang geutanyoe dua ki, han deuh takalon musoh. Soe bangai geutanyoe ngon keulidée? Bangai geutanyoe. Memang mangat gadôh bangai nyan, kuasa ukubah, pakat beuet ban takeunong, nyan han bangai keulidée. Peue sabab jih peungeut? Kana ngeut. Ci bék ngeut, na jeuet peungeut dak? Na jeuet peungeut lé. Nyan, meunyoe ngon tabeuet nyoe hana lé ngeut, meuhan jeuet lé peungeut. Meunyoe hana tabeuet, ngeut, meujeuet lé peungeut. Nyan, meunyoe na rayeuk that-that hikmah beuet. Nyan, meunyoe na sumber tabeuet, pane ileumèe nyoe. Nabi di saboh watée neubayang. Watée geudeungoe naseuhat Rasulullah lé sahabat seolah-olah naseuhat nyang teurakhir. Dan nyang kheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, neuwasiat bak kamoe saboh wasiat, beuseulamat geutanyoe kamoe nyoe di sigala hal." Untuk beubahagia kamoe udeb donya, keumeunangan udeb akhirat. Keumudian Rasulullah neuwasiat, "Nyoe lôn peugah bak droe-droe, bak gata-gata. Akhé singoh jeuet hana lé lôn takalon agama nyoe teukhilaf nyang cukup le. Duna le 73 macam. Ban 73 macam nyoe tamong nuraka. Keucuali saboh, teuh, ya, alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Na ingin seulamat, mat sunnah lôn, mat sunnah khulafaur rasyidin. Teuh khulafaur rasyidin pat laén. 30 thon lheueh wafeuet lôn, nyan pimpinan nyan geukheun khulafaur rasyidin. Di wafeuet Rasulullah, soe meunjadi khulafaur rasyidin? Saidina Abu Bakar Siddiq. Ya. Neupeuaman ureuëng nyang ka murtad, teunang keumbali 2 thon 3 buleuen. Keumudian wafeuet Saidina Abu Bakar, meunjadi pimpinan Saidina Umar. Khulafaur Rasyidin nyang keudua. 10 thon wafeuet Saidina Umar, ka wafeuet Saidina Umar, pimpinan meunjadi Khulafaur Rasyidin Saidina Utsman, 13 thon. Wafeuet Saidina Utsman meunjadi pimpinan Saidina Ali. Abéh watée ureuëng nyan peuet, 29 thon 6 buleuen, tamah 6 buleuen teuk ngon Saidina Hasan. Nyan jeuet Khulafaur Rasyidin nyang muktabar peuet limong ngon Saidina Hasan. Jadi, janji Rasulullah na ingin seulamat, mat sunnah lôn, mat sunnah Khulafaur Rasyidin. Di antara laén, kah sunnah Khulafaur Rasyidin, awai-awai that bid'ah, tuléh Quran, nyoe Quran nyang tanyoe peugah nyan bid'ah nyan. Masa Nabi hana bid'ah Quran nyan. Peutrön Quran lé Allah, mulai Jibril keu dada Rasulullah, lam até Rasulullah. Rasulullah neupeuteubiet lafaz nyan, lafaz Quran. Geuteurimong lé sahabat, geudeungoe bak lidah Rasulullah, geupasoe lam dada. Nyan geukheun Quran. Nyang hana deuh lagée lafaz nyan, geumarit Rasulullah, geukirém Rasulullah lé Allah 23 thon untuk peugah makna Quran. Nyang meuibarat lé Nabi na lagée lahé, na ngon lafaz, na ngon buet neuiem, nyan mandum hadis. Adak sahabat geukeumiet trön Quran, lagée tanyoe jak keumiet boh drien. Tanyoe boh drien pakai keumiet atawa kayèe. Di sahabat geukeumiet lidah Rasulullah watée geumarit Quran, geuteurimong, geupasoe lam dada, geukheun ngon lidah. Lheueh nyan lé sahabat geukalon lom haba Rasulullah hadis, iem Rasulullah hadis, tateumanyong bak Rasulullah han seuôt nyan pih hadis. Nyan, ata nyang han muphom, nyan geumarit lé Allah, "Wa aqimus shalata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Allah Taala geuyue peudong seumbahyang dan geuyue tunaikan zakeuet. Meunyoe ék mahé teuh nyang takheun Quran, han tateupeue makna zakeuet. Barô tateupeue teuntang zakeuet, neutunyok lé Rasulullah teuh nyang jinéh keunong zakeuet. Nyan lam Quran hana, peue cit Rasulullah marit binatang ternak unta, keubeue leumo, keubeue leumo, dan beumacam-macam model kaméng. Lheueh nyan buah-buahan anggur dan kurma. Lheueh nyan méuh dan pirak, zakeuet peurniagaan, nyang biji-bijian, gandom. Padé, hana lam hadis, meunyoe ikot ya Quran ngon hadis, kan hana payah beu zakeuet padé. Hana lam hadis sabab pakon cit na huköm di masa Rasulullah Quran dan hadis. Lheueh wafeuet Rasulullah baru ijma dan qiyas. Karena kheun Rasulullah, "La tajtami ummati ala dalalah." Han teukumpol umat lôn di ateueh buet teusesat, buet teuseulak, buet teusalah. Meunyoe nyan ijma menjadi pondasi hukum. Lheueh wafeuet Rasulullah, meusidroe sahabat hana khilaf, boh menjadi khalifah Saidina Abu Bakar. Berarti ijma. Lheueh nyan, Quran, hadis, ijma. Wafeuet Saidina Abu Bakar menjadi khalifah Saidina Umar, meusidroe hana khilaf. Watée Saidina Abu Bakar keuneuk wafeuet nyan, neutunyok sibagai geulantoe lôn Saidina Umar. Jaweueb Saidina Ali, neutunyok nyang khalifah, ya khalifah Rasulullah. Saidina Umar, lôn taat, sami'na wa ata'na. Tapi seukira ya khalifah Rasulullah neutunyok kon Saidina Umar, di lôn hana lôn patéh. Tapi karena neutunyok ureuëng nyang wajar that-that. Hana ureuëng di ateueh nyan wajar that-that kamoe taat, nyan kheun Saidina Ali. Meunyoe Saidina Abu Bakar, meunyoe ureuëng laén sigoe jibai'ah, Saidina Ali dua goe. Ya, nyang geukheun ijma. Soe cit nyang peugah ijma phon? Syiah dan Khawarij. Ya, jadi, meunyoe meunan, tuléh nyoe peugah Quran nyoe, nyan bid'ah. Masa Nabi hana model tuléh Quran, nyang meunan buet sahabat, Khulafaur Rasyidin, Saidina Abu Bakar, peurantaraan anjuran Saidina Umar, neutuléh Zaid bin Sabit, dan nyan meusidroe hana khilaf teuma. Nyan, Jeuet keu ijma, cit ayat Quran masyhur, mutawatir. Ya. Lheueh nyan, qiyas. Watée Rasulullah meukirém Muaz bin Jabal u nanggroe Yaman meunjadi pimpinan gubunur nanggroe Yaman, duna Muaz bin Jabal 17 thon. Geutanyoe meunyoe didikan geutanyoe ka mantong grup ateueh jalan hai, entak SMA kan? Ka mantong surat-surat keu ateueh jalan. Tapi didikan Rasulullah meunjadi gubunur 17 thon. Dalam tamat SMA meudapat tanyoe. Bahkan tanyoe takheun zaman canggih. Ya, jadi, watée neukirém Muaz bin Jabal, "Muaz, na ulôn tuan ya Rasulullah." "Gata Muaz lôn kirém jeuet keu gubunur nanggroe Yaman." "Ngon taputuskan huköm ureuëng nanggroe Yaman, Muaz?" "Ngon kitab Allah, ya Rasulullah." "Meunyoe hana kitab Allah, ngon peue, Muaz?" "Ngon sunnah droen, ya Rasulullah." "Meunyoe hana lam kitab Allah, hana lam sunnah lôn, pakri, Muaz?" "Lôn bandeng, ya Rasulullah, asoe kitab Allah, nan asoe sunnah droeneuh." Alhamdulillah, nyoe meunan Muaz. Ya, jeuet ban peuet boh nyang Quran, hadis, ijma, qiyas, tamah istishab dalam mazhab Syafi'i, nyan peuet boh bunoe ittifaq rata mazhab. Ya, jadi nyan ban di masa Rasulullah. Meunyoe meunan awai-awai peugét that khilaf keu Syiah dan Khawarij. Masa akhir khalifah Sayyidina Utsman, nyan masa nyan peuh jak Abdullah bin Saba jitamong Islam, jianggap Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman bisa geupakèk jih, teunyata han geupakèk. Ka kheueh jak bak nanggroe-nanggroe hana meurunoe, hana pakat meurunoe, nyan hinan kheueh jipeungeut ureuëng lé Abdullah bin Saba. Jeuet nyang kelompok Syiah phon Abdullah bin Saba nyan jeuet 22 golongan Syiah. Ya, sehingga jipeugah bak ureuëng nyang hana pakat beuet, ureuëng nanggroe-nanggroe dusun keudeh, nyang hak lheueh wafeuet Rasulullah pimpinan Sayyidina Ali. Ka geujak rumpok lé Abu Bakar, geujak rumpok lé Umar, geurampok lé Utsman. Na reuncana peue beutôi? Na, poh Utsman. Jipeugah, nyoe hak Sayyidina Ali nyoe mangat jeuet poh Utsman. Sehingga jiteunak Sayyidina Abu Bakar, jiteunak Sayyidina Umar lé Abdullah bin Saba. Sehingga jipeuék Sayyidina Ali. Jeuet Sayyidina Ali neumarit, lôn perbandingan Nabiullah Isa. Nyang sayang that keu lôn sisat, sayang that keu Nabi Isa keu Aneuëk Tuhan sisat. Beungéh that keu Nabi Isa keu aneuëk bajeueng. Lagée buet Yahudi, beungéh that keu lôn. Teubiet lam klub lôn, Khawarij. Nyan dua boh nyang awai that geuleuk, Syiah dan Khawarij. Ya. Sehingga jiteunak sahabat, jiteunak Abu Bakar, jiteunak Umar, watée Sayyidina Ali neuduek u Irak, neudeungoe, neukheun barangkapeue keu Abdullah bin Saba. Hai deungoe, geuböh u nanggroe jiôh dan aneuëk jih teutap lam Yahudi. Nyan ureuëng seueb sahabat, ureuëng beungéh keu sahabat, nyan atra Abdullah bin Saba. Jiteunak sahabat meupeukruet. Lah, dak jinoe na cit. Ha? Ureuëng jeuet hadis jih dak alang abad ke-15. Awak nyan, entée baca hadis, Sayyidina Utsman hana geutugoe sée. Payah beuklueng. Tang mantong udeb. Watée keu lé awak nyan, nyang peuikot Abdullah bin Saba atau awak Syiah nyan. Miseue jih, azan di masa Rasulullah sigoe. Soe nyang azan keudua? Utsman. Dikheun lé Syiah, na hak. Nyang hak Allah dan Rasul. Nyan ka geumarit Sayyidina Utsman, ka dua goe. Nyang Sayyidina Utsman ureuëng tamah-tamah agama, dikheun lé awak Syiah. Nyoe bijéh Syiah cit kheun jinoe. Ha, azan masa Rasulullah, ha, sigoe azan. Nyang azan keudua ka tamah-tamah lé Utsman. Na hak Utsman tamah agama, Abu nyoe, lôn deungoe Abu Bakar, Abu nyoe, Abu jih. Nyang hak taat Allah dan Rasul. Meunyoe meunan, nyan ba. Nyan awak Syiah. Jeuet teukeudi nyan awak meunyoe teumeunak nyan, nyan cucoe Abdullah bin Saba cit. Teuma meunyoe geutanyoe pakon azan dua goe, Nabi nura, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Lé gata taingat, taikot sunnah lôn. Taikot sunnah khulafaur rasyidin. Sunnah di masa Rasulullah azan sigoe, nyang tamah keudua goe Saidina Utsman. Saidina Utsman khulafaur rasyidin, jaminan bak Rasulullah. Nyan jeuet pondasi agama, Quran, hadis, ijma, qiyas, istishab. Tamah dalam mazhab Syafi'i. Jadi, meunyoe meunan, di masa Rasulullah, tetap Quran dan hadis. Nyan, pakon Quran dan hadis? Dan na tamarit, di antara laén, neumarit Saidina Abu Bakar. Soe nyang poh kafé, pakaian bak kafé nyan cok ureuëng poh. Dikira Rasulullah, nyan hana kheun peundapat Saidina Abu Bakar, poh cit. Neuiem Rasulullah, keu Rasulullah dianggap. Ya, karena iem Rasulullah menjadi pondasi hukum. Saidina Rasulullah saboh watée neuwoe lam prang lé sahabat-sahabat pimpinan Khalid bin Walid. Geumeulapor lé ureuëng, "Ya Rasulullah, kiban Khalid bin Walid ka geumuwoe, Rasulullah, kiban? Ka geupajoh kok-kok beuet, ka geusé kok-kok beuet, geusingéh Rasulullah." Berarti oke. Hana neumarit Rasulullah jeuet pajoh kok-kok beuet, neukheun geusingéh Nabi. Meunyoe salah, hana iem Rasulullah, bukan nyan. Jeuet sigoe teupeu, bék lé, nyan hareuem, nyan jeuet. Neuiem Rasulullah, oke berarti. Dan tatamanyong bak Rasulullah, hana seubut. Nyan ka hadis. Di antara laén, watée ka balek Fatimah aneuk Rasulullah, troh Saidina Abu Bakar neubi saleuem, "Ya Rasulullah, Fatimah ka balek, ya Rasulullah." Seudangkan Abu Bakar ka lheueh neunikah aneuk neuh Aisyah ngon Rasulullah. Pakat Abu Bakar, pakat tuka-tuka. Aneuk Rasul, Saidina Abu Bakar geujok keu Rasulullah, aneuk Rasulullah Fatimah kawén deungon nyan, pakat tuka-tuka. Rasulullah watée deungoe meunan neuiem, hana neukheun, hana, ka leubeh seudiem, hana neujaweueb meusikan krek haba. Nyan, kareuna ureuëng nyan geuteungoh that Rasulullah nyang tanyoe. Ka hanjeuet beutôi trang nyoe hanjeuet. Nyan, ka nyang nan tanyoe. Hanjeuet, hanjeuet, ya, puak, ya, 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 nyan. Nyan, nyan. Tapi sahabat meu'oh that Rasulullah, geulôn Rasulullah. Watée neuwoe Saidina Abu Bakar, deuh Saidina Umar, "Umar, di lôn meunoe-noe ngon Rasulullah, cit tajak gata." Watée trok Saidina Umar, seudangkan Saidina Umar ka lheueh neukawén aneuk neuh Hafsah ngon Rasulullah. Watée trok Saidina Umar, "Ya Rasulullah, Fatimah ka balek, ya Rasulullah, neupeugah keu lôn, ya Rasulullah." Neuiem Rasulullah. Hana teuseungai meusikan meubacut. Kaseb neupreh ka leubeh sijeuem cit, neuwoe. Neupreh lé Abu Bakar, kiban? Lé lagée ngon droeneuh cit. Deuh Saidina Ali. "Ali, kamoe meunoe-meunoe na dua, cit tajak gata." Neujak Saidina Ali, neuladani laju lé Rasulullah. Nyan hana ngon iem Rasulullah, neumarit lé Saidina Abu Bakar dan Saidina Umar. Dan neuk geutanyoe ka teukawen ngon ureuëng nyan, aneuk ureuëng nyan hareuem geutanyoe. Hana neumarit Rasulullah, meunan iem watée geutanyoe han seuôt. Nyan iem Rasulullah watée tanyoe iem han seuôt, nyan pih hadis. Nyan. Jadi, nyang ban lé sahabat geupreh treun Quran geukeumiet Rasulullah neumarit ngon Al-Quran. Geupreh geuleuem Rasulullah sigala hal hadis Rasulullah. Nyang keujeuet di masa Rasulullah nyang beulaku Quran dan hadis. Di antara laén, Saidina Umar ureuëng teumanyong, geutanyong lé tokoh Yahudi, "Hai Umar, peuraturan Allah rhot keu Nabi gata soe peutreun?" "Jibril," neukheun Saidina Umar. "Oh, kamoe ngon Jibril han patéh. Sikira Mikail patéh, kareuna Jibril nyan peungkhianat." Geudeh that nèk kamoe ureuëng jih korban buet Jibril. Geukuk dan beumacam. Musoh kamoe Jibril. Han patéh. Sikira Mikail, baca kah, patéh. Geujaweueb lé Saidina Umar, meunurot peundapat Umar, "Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, fa innallaha aduwwul lil kafirin. Man kana aduwwan lillah, ureuëng-ureuëng nyang musoh ngon agama Allah, ngon Allah, wa malaikatihi, dan malaikat Allah, wa rusulihi, rasul Allah, wa Jibrila, Mikail, wa Mikala, Mikail. Allah Taala musoh ngon ureuëng nyan. Nyan nyang jakheun peundapat Saidina Umar hana. Pakon hana? Karena lheueh geumarit lé Saidina Umar meunan, geupeutreun ayat Quran lé Allah, hana leubeh, hana kureueng lagée jaweueb lé Saidina Umar. Na carông Saidina Umar di geutanyoe, ka jameun ka Quran jeuet tafai sijuek. Jeuet tafai, jeuet arti. Saidina Umar dalam treun Quran, ka lheueh geuhafai, ka lheueh na lam dada. Di geutanyoe, ayat Quran fil Quran, Quran fi salin. Di sahabat, ayat Quran pasoe lam dada, jimarit lé lidah. Nyan, jeuet di masa Rasulullah Quran ngon hadis. Karena pakon han geukheun peundapat keu Saidina Umar? Karena Allah Taala meunan geupeutrön huköm hana leubeh hana kureueng. Berarti kalam Allah, Quran. Tapi di Saidina Umar awai geubaca dudoe geupeutrön. Nyan ban trang dada Saidina Umar. Ya. Jadi, le that-that treun Al-Quran, huköm ngon sahabat. Di antara laén, Allah Taala neuwahyu, "Ya ayyuhallazina amanu, la taqrabus salata wa antum sukara." Hai manusia nyang beriman, bék tapeutoe-peutoe droe gata ngon seumayang, keuadaan gata teungoh mabök. Nya, geutanyoe nyang mangat nyan keuh seumayang mabök. Habéh mangat seumayang mabök. Pakriban seumayang mabök? Allah Taala han geupeutoe ngon seumayang nyan, nyoe keuadaan mabök. Kiban keuadaan mabök? Tapuwoe na, tathèe hana. Takheun, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Mandum na dia tathèe. Ar-Rahmanirrahim tathèe. Ingat? Waladdallin. Baru tathèe geuteuk laén, ka mabök hana tathèe. Sabab mabök nyan, nyan, droeneuh mi. Teungoh taseumayang ka jaga sinyak. Wah, rhot jilayon kuah. Ka pikeran teukeuna. Di tanyoe teungoh tameukat. Ureuëng tamong ka seh soe. Oh, mi, wah, hana lôn gunci suet bunoe. Nyan sabab mabök. Hana tathèe peue nyang teungoh tapeubuet bunoe. Nyan peue ibarat, ya, nyan keuh seumayang mabök. "Wala taqrabus salata hatta ta'lamuna ma taqulun." Sehingga bék na mabök, beutateupeue peue nyang tabaca, beutadeungoe, beusengaja, nyang nan baru kon mabök. Peutujuan tabiasai enteuk ka neuk mabök, beubék jadeh. Ya. Jadi Allah, Saidina Umar meunurot neubayak, meunurot kana neuifta, meunurot pandangan Saidina Umar, arak ngon judi mabök. Na jak kheun peundapat Umar hana. Karena neutanyong bak Rasulullah, "Meunurot ayat nyoe, ya Rasulullah, arak ngon judi mabök, saleuem, ya Rasulullah." Soe jaweueb? Jaweueb lé Allah, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, qul fihima ismun kabir." Teuntang ureuëng teumanyong haba gata Muhammad teuntang huköm arak dan huköm judi. Tapeugah sigoe desya rayeuk, hareuem. Manfaat na buet desya leubeh rayeuk. Takalon teuk ureuëng jieb arak, tajeuet peubuet sigala-gala nyang ka geuyue gadôh akal. Ya, jieb arak ma sigala desya. Ngon tajieb, jieb arak, meuzina ka pasti. Tajieb paki, tajieb poh-poh, gadôh akal hana ngon kali. Meunan cit judi. Judi nyoe hana ka thèe habéh peue nyang na. Daerah ulôn tuan nyoe hana lôn peugah. Bèk daleh keunoe teuh. Bak ulôn tuan jih deh, watèe Piala Dunia, ureueng geuba mata inuka. Watèe beungoh hana peue lé. Nyan ban, hana ka thèe habéh. Oh, nyan hana habéh. Bak na habéh, bak taroh bunoe soe ngon soe meunan. Ka jak saboh mantong, hana ka thèe ka habéh. Nyan, jeuet. Meunyoe meunan, nyang masa nyan ifta Saidina Umar hana jak kheun ifta Umar, geujaweueb lé Allah. Hadis, ayat Allah baca. Soe jaweueb? Rasulullah. Watèe ka lheueh wafeuet Rasulullah, nyan ayat Quran hana lé, baru hadis hana lé, nyan hana lé soe lé, baru geukheun ifta. Jeuet, Quran, hadis di masa Rasulullah. Watèe hana lé Rasulullah, baru timbul ijma nyang pertama istisqa. Bak ulôn tuan, tapadai inoe leubeh dan kureueng ulôn talakèe meu'ah. Ya, tameudoa bak Allah bacut, beuneubri beureukat lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحم